Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin, koi tabang hiche channel hi subscribe nailou hon subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang notification chu all a koi le chun, video thah hung ki upload cheng le, hita chu news ho hijongle hung ki upload cheng le, aban ban cha a, navet jing thei ahi ti jong chu kahin seinom hin tin, tuni a hi, Burma boina ana sei kit u hitin. Ahinla hiche masanga chu Easter Sunday ahi toh kilhonna hiche Kuki channel ve jouse nabonchauvin, Easter Sunday salam kahin bolin, chibai kahin bolin ahi. Tuni a hi Burma boina a hi eihon Easter Sunday iman vang uva amaho hin Easter egg protest abol u ahin. Hiche ho jong chu aban bana ihin sei diu ahin, iti aman u ham ti ho, chule thujat chom chom ihin sei diu ahi. Tua hi Burma boina ana sei u hitin. Burma boina hi ana sa deu deu jengin, hiche migilou pa cha dan hi ama khut noiya mi hijat akuna, aban le ama thulouva, koima chatloh theilouva abol vang hi ivet nai le masanga Hitler ho khanglai toh abang jeng tan, mi ho jong chun atekahna jat chom chom jong abol uvin. Hiche Myanmar boina a hi Saturday chana mithi chu ahile, 556 alhing tai tia jong hi ana sei uvin. Hiche Saturday ni a jong hi mi gup ana thi be kit e tia hi, Rangoon a mi gup athi be kit e tia hi ana sei uvin. Hiche ho hi military force hon athau ahi tia chu ana sei u ahin. Hiche ho hi ivet nai le, Myanmar a Burma sepai ho cha dan hi adih thei poi, government in jong hita chu nasatah a demna neiyin, tua hi Indian government in jong demna nasatah a anei uva, Aung San Suu Kyi chu lhadoh in tia hi nasatah a condemn ana bol kit in, masanga chu Indian government hi ana kikum ji lou ahin, ahinla tu chunga hi, Indian government in jong hita chu demna nasatah a aneiyin, aban le, a leader nu chu hin lhadoh peh in tia jong chu ana sei ahin, gah het thei dinga chu hiche military leader ho hin, military leader ho hin, ana sei be nauva chu, 1st April a patna 30 April chan hi Kolgam ho hin, eiho gam a Holi ti type hi aman jiu ahin, tuia kithe to jiu ahin. Hiche ho festival anei jeh uva chu, hita chu tarik 1na patna tarik 30 chan hi imacha ceasefire kibol ding, koima kithat lou ding ahi tia jong chu phonna ana nei uvin. Ahinla, hiche ho chu kilhepna meimei ahi tia jong chu mipi chun ana sei kit uvin. Hiche a chu, tua hi mipi ho chun hiche chu ana tahsan uva, protest hoitah ana bol kit uva ahile hichea kona chu advantage ala uva mi tampi hi ana tha be kit u ahi ti chan geiya chu, news chom chom a kona jong chu mu ahi kit in, aban langa chu gah ve kit leu hen hichea hi thousands of civilian, hiche lai mun ho a hi a region ahung kisei in hiche Sagaing kitina lang hi Tamu Namphalong ti lang khu ahin, hijeh a chu hiche lai a hi highlight halkhat kahin bol ahin, adang se hi ana ve leu chun Mandalay region ti ho, Mon Kayan ti ho, Kachin ti ho jong ahi, hiche lai mun ho a jong hi, hiche region ho a jong hi protest ana bol kit u ahi. Hichea achenauva thousands of civilian, mi sang sang a hitia lam kijotna ana nei kit u ahi. Ahinla, hichea hi gah ve kit leu hen, at least 20 young people kiti chu, 20 young people, thahat lai chapang ho chu ana man kit uve tiu chu, 20, kum 20 lah a mi ho hi, sepai hon arrest ana bol kit tauve tia jong chu, news a kona chu mu ahi kit in. Hitia hi mi alhep jiu ahin, aban le news dang khat in asei be kitna a chu, mi lham lah a jong hi, hitia hi sepai ho hi, sepai hon CID akoi uva. Hichea kona chu ama hiche lai a kisel in, hiche lai a hiche akibol e ti ho hi, report amu jing uva hitia chu sepai ho direct banga approach abol uva ahita chu mi thilbol ho chu akaidoh chet chet jeng u ahin. Hijeh a jong chu hiche CDM movement bol ho hi lunghang uva akhenkhat milham hon jong ana halpeh uve ti ho chan geiya jong chu mu ahi kit in. Aban le, aban hi gave kit leu hen. Rangoon a, Yangon ti ding ahitan. Yangon a hi township langa hi hiche Yangon bus ho hi sepai ho hin akham uva, Burma military hon akham uva ahita chu, Burma sepai hon akham uva, mi passenger ho akailhah uva. Hita jong chu vo kitin ana vo uvin mi ijat ham khat hi chat thei louvin aume ti chan geiya chu news a chu mu ahin. Hiche YBS number 64 a tou passenger eyewitness khat in aseina a chu hiche line bus khat hin, line bus a tou passenger ho hi pasal ho chu apeh uvin, akaithang uvin hiti chun apeh uve ti a jong chu akisei in, aban le a driver pa nasan geiya jong chu mol ane e, hita chu apeh uve ti a chu ana sei in, aban le numei ho chu asam a aman uvin, akailha uvin hiti chun ana vo uve, amai ho po ana behpeh uve ti chan geiya chu hiche eyewitness khat chun Facebook a, ama Facebook a chu post ana bol ahin, hiche ho jong chu namu diu katahsan in social media a havet ho chu namu diu ahin, aman asei bena a chu thu tampi asei hi, avoh dan u hi, hita hi ga kimoh peh peh ahilou le kimoh beh beh ho hi ahipon, athi kai leu aban le chatmo leuva hita chu thal tolanga hi asuh uva, hita chu mipi asuh genthei dan u chu hitia chu ana sei in ahi. Hiche YBS kiti chu Yangon Bus Service tina ahi. Hiche hi a full form kan tahdoh na pen chu comment a nahin doh jeh jeh uva chu nahet theina ding uva hiche laiya hi ajit na kan jit tho ahin, hiche chu nahet them diu ahi. Aban le janhi mama March tarik 3 ni a chu mi 20 lang hi hiti chun ana that kit uve ti a jong chu news khat chun ana sei kit in. Hiche ho hi ivet nai le Yangon langa hi sepai ho hi che mong mong ahiuvin. Milham ho hi mi a jong mu talouva hita chu amo tha tha jing dan a um kit ahin. Hi, tua hi UN in condemn abol keu seh hilouva, a neighbor jouse jong hin hita hi boina, demna nasatah a apeh u ahin, aban le Russia in supply ana bol a ana kithopi jing jong hi tua hi Russia hi boina toh ahin, Ukraine toh kiboi ahin, hijeh a chu Ukraine a jong hi tua hi civil protest che kit ahi. Tu chunga hi thil soh ho hi iga vet le le a, China ho cha dan le gamdang ho boina ho jong hi ihin vet le le ahile chun UN acha theilou dan le kiloikhomna jat chom chom acha theilou dan ho hi ivet nai le Third World War pot ding dan deuva jong hi news khenkhat chun aseinau jong atam atam ahitai. Aban le Burma a hi tuni a hi amaho hin hiche Easter egg strike hi abol kit uvin, mun chom chom a hi ahtui a hi tulai a symbol thah u ti ding ahin, protest abolnauva a symbol thah u khutjung thum kitung loi, aban le CDM, CRPH ti ho ajat jat symbol ho hi ajit uvin, tuni a hi Easter egg strike abol pan uve ti jong chu iga het thei u hin tin, aban le amahon asei be nauva chu khovel a um in support hon taonan nin geldoh uvin ti chan geiya chu tepna anei uvin. Hijeh a chu tuni hiche channel ve jousen jong taonan ga heu te ti jong chu kahin seinom hin tin, abana chu hiche eiho langa Namphalong ti, Namphalong a ana cheng isopi pau Thanghaogin, ama thina chungchanga jong hi janhi a chu YouTube ma kan post in ahile mi tampin ipi pi ham comment tampi nan bol uvin, akhen khat chun ipahcha uvin, akhen khat chun ahet chet lou jeh uva demna ho jong anei uvin. Ama hi masanga chu police ana pang ahin, police a apana hi alamkai ho vaihop dan hi avet nai le adeilou jeh a chu aman asei bena a chu, kamipi ho kap dinga, hita chu milham ho hi kap jeng dinga, ahung potdoh doh hi kap jeng ding dan a hi thu apeh jeh uvin, kanom pon, hiti maimai a kathi sangin tia chu, kei hiche tobanga thi ding mihem kahipoi, kathi a jongle gal hangsan pasal pha, nam sepai pha a mina kathi ding ahi tia chu, hung potdoh a, hita chu CDM hi ahin join a, CDM ahin join jou a hi, news khenkhat in asei bena a chu, ama hin bomb thum lang hi achoi a, hita chu sepai ho CDM, aloi chanpi ho chu toh, sepai ho camp hi aga bulu a, a insung uva hi bomb ho chu aga selut le mi nga lang hi atha man ahi ti chan gei a jong chu news report na chu kimu ahin, aban le aman asei bena a chu kami kanam ho, hiche tobanga hi pan ilah lou vai le eiho dinga jong, mun hung ong lou ding ahi tia chu, pan ana la a, hichea CDM a hi ama hi nasatah a kipei ahi ti chan gei a jong chu ana sei uvin, hiche hi ama hi Kuki chapa nam pasal pha ahin. Hijeh a chu, ama hi isopi Mizo hon jong YouTube news ho, Kachin Net ti ho, Chin Net ti ho a jong chu amaho jong chun pachatna nasatah a ana nei uvin, Thanghaogin, Golhang Thanghaogin, ama hi pasal hangsan tah ahin, aban le eiho lang KKL Moreh lang ho seidan a chu ama hi, tukum a hi jinei dinga hita chu thu het ahi tia jong chu ana sei kit uvin, hiche chu iga ngaito ahile lainat umtah ahin, pasal, jinei nailou golhang phatah ahin, Kuki Channel in jong, jana sangtah akipe e ti chu iga phon thei u hintin, achaina dingin, Burma ho chana mama khat ana sei u hitin, masanga na sei jing u Rohingya ti chu ihet diu ahin, hiche Rohingya Muslim ho hi, Burma sepai ho chana phatlou jeh a, hita chu Bangladesh a ana jamlut ahiuvin, anumei ho, achapang ho athapeh uva, hita chu asuhsetpeh jeh uva chu, Bangladesh gam a hi ana jamlut ahiuvin, Bangladesh a aumnauva hi, lhamasa a chu a refugee camp chu mei in ahin kah kit le ijat ham khat a kah lha a, hita chu neh le chah hahsatah a aum jeh uva chu UN in ti chu NGO hon kitho a, amaho hi nasatah a panpina ding hita chu ana thumpeh uvin ahile, Bangladesh government in tua hi island khat na hi, achon u ahin, hiche island chu Bhasan Char Island akiti in, hichea hi achonlut uvin, in ho jong hi gave leu chun namu diu katahsan in, hichea hi kum khat um thei u ahi. Kum khat sung hi hiche laiya hi um diu, aban le amaho hi, hospital hihen lang, hita akijenna ding u, aneh achah ding ho jouse hi, Bangladesh government in kum khat sung hi akhah diu ahin, news in asei bena a chu itiham khat na Burma gam hi athu ala ahung thip mai le kanung che kit diu ahi ti chan gei a jong chu news a chu ana phong kit un. Hiche chan chu tuni Kuki Channel a news jat chom chom in phon thei u hintin, itiham khat na nanghon, masanga kana sei jing comment bol ding kiti 30K lhinna Kuki Channel a, live ana kibolna video a chu comment ana kibol leu chun hichea chu nanghon jong, winner namu thei u ahi, random winner pick kibolna dinga chu najao thei u ahi ti chu kahin seinom hintin, tuni iga sei thei u, hiche chan chu hitante, kakipah e.